Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Sabowono 02. Kali ini target Sabowono 02 burung pleci guys. Tuh banyak suara burung pleci. Suara yang ku pakai menggunakan suara konin. Ikutin terus guys keseruannya. Dan terima kasih juga yang sudah dukung channel Sabowono 02. Moga-moga video Sabowono 02 bermanfaat. Kita cari tempatnya dulu guys.
Nih guys, dapatnya banyak plesinya guys. Ini plesi, banyak plesinya, ada 1 2 3, ada 6 plesinya guys. Kolibri ninja ada 2. Kolibri ninjanya kena 3 guys. Kayak gini kualitas Pulus Sabowono guys, langsung bersih tanpa dibersihkan pakai minyak tanah. Ini guys, oke. Kok beda sendiri? Cara bikin pulut sendiri sudah ada di channel Sabowono 02 guys. Tanpa merusak bulu dan tidak lepas. Ini bukti langsung bersih guys. Burung pleci.